Selâm aleyküm, dostlar! Bugün menim doğğan künüm ve maña anam ve babam, bütün qorantamızda yaptılar bahşış. Yürüñiz baqayıq. Baqıñız, dülber! Men öyle er vaqıt ister edim. Açıp baqayıq. Men bilmeyim nasıl demek, pek güzel. Ve bunda bar anahtarçıq. Anahtar menim olacaq, men onı kimseye bermeycem. Ve er vaqıt baqıñız ve naz güzel bahşışlar anam, babam sizge isteyler yapmağa. Er vaqıt unutmañız, anam, babam size pek güzel bahşışlar yapacaqlar. Sağlıqla qalıñız!